So guys, dito kami sa ilog. Yan. Yan lang, ganyan lang. Ihaw-ihaw lang yan. Oh. Fresh on the bat. Oh. Gumagalaw pa yung isda. Oh. Tatalon yan. Oh, tingnan nyo, tatalon yan. Walang mintis yan. 3 points yan. Yan, ganyan lang kami dito. Ayan. Yan si Utol. Yan si Utol. Oh. Yan. Yun yung nakuha naming although may konti namang nakukuha. Trip lang namin dito. Ayan si Utol Muy Muy. Ryan. Yan. Ito, inihaw ko. Yan. Yan, yan. Ganyan lang. Ganyan. Yan. Modern. Oh. Moonlight pala. Oh, di. Modern nga. Yan. Oh. Yun na yung buhay namin dito sa probinsya. Chat-chat lang. Galing sa puyat. Hindi pag hindi naantok, dito lang. Chat mga guys, mga tropa pips, mga idol. Chat.